personnel fona tegna masahantsika hita aloha safe tiako zegny olo jiaby samby hofaly tiako zegny olo jiaby samby hainy metimety amin'ny fiaignanazy zegny ka noho ny antso zay zegny izy koa anao zegny izy olo mba zatra mandeha manokana olo elone amin'ny fiaignana zegny ataoko fa mety ho lasa businessman anao mety ho lasa entrepreneur anao fa kanefa raha zay boka sarotro fa olo zatra mandeha manokana fo tojo amin'ny iraha zay zegny olo mila mafy zegny fondation anao avy agnatin'ny fonao donc zegny tsy tarintsika lava loatra zegny koragna fa tonga de dirantsika hoe Azovy zegny olo tandrignesanao tegna ela na tamin'ny fiaignanao fa lasa fa tsika hita zegny tegna concentré hoe iniany Azovy zegny olo tegna tandrignesanao ela niany Azovy zegny olo tegna itandrignesanao ela zegny amin'ny fiaignana zegny safe araka ny nakato zao ty zegny anao mitandregny za zao ty zegny managna liste zegny za folo andamezako anao zegny mba ho fagnampiako anao zegny amin'ny olo folo ty zegny tokony misy olo zegny mba tokony hitandregnesanao amin'ny olo ababy ty safe araka ny leçon nazoko tamindreo zegny izy koa anao zegny mba te ho tafita tokony voalohany anao tsy tokony tapitra anao mianatra de safe izy koa zegny anao mianatra ça veut dire misy fitsiriagna igny rehefa mitsiry zegny anao de misy raha koa zegny fantotranao fa raha tsy mianatra zegny anao na de vita fianaragna avy teza aza anao na avy tandafy mijempotra anao dika zegny donc zegny mila mianatra zegny avy eo zegny izy ka te ho tafita zegny anao aloha tsara zavaigny tonga de koragna mazava tsara izy niany fa ankamaroazagny olo tegna tafita mitsabo raha mendriky marigny zegny amin'ny fiaignana ty miasa agnatiny zegny miasa agnatiny ohatra anao zao ty marigny zaha agnatiny raha ty ato zegny miasa agnatiny zegny ankamaroazagny anjary ke ireto zegny fa nisy lisin'olo tafita nde mezoko anao niany taoko fa vognonao zegny anao nde angalantsoratra hitandregny raha jiaby zay zegny voalohany zegny ao anao pareka anao ndraiky stylo-nao safe araka ny fahazaragna misy amin'olo jiaby nde mezoko anao ty zao ty zegny mitovy fahazaragna namboleko taminahy koa zegny ary tiako koa zegny anao mba mamboly izy manoratra zegny olo jiaby io de tokisoko anao fa marikitra anao zegny ny stylo-nao ndraiky ny kahinao voalohany liste zegny premier Jim Rohn zegny motivational speaker motive olo izy mampiatra développement personnel koa zegny karaha ataoko zao ty koa zegny igny zegny voalohany tsara koa zegny zavanao na anao zao ty agnatin'ny Facebook na anao zao ty amin'ny YouTube tsara koa zegny zavanao hoe Azovy ny olo Jim Rohn zegny de hitanao zegny fampianaragna anazy mitovy le tsaboky zao tika faharoa zegny Les Brown zegny ao anao Les Brown zegny faharoa fahatelo zegny mbala azonao tandrignesagna koa zegny Tony Robbins regny zegny mampianatra anao fahaefatra zegny Wesley Pila Dalla Virgin ambelako ambanao lien makasiky izy safe za manokana zegny za mitandregny izy minimum 10 heures de temps amin'ny fiaignana zegny safe misy raha hitako aminazy io fa tsy haiko zegny ambelako ambany ao amin'ny YouTube ty ato zegny ambelako amin'ny lien amin'ny description ambany ato zegny ny lien makasiky olo safe tsonao fo zegny mba hitandregny izy de hianatra aminazy fa olo Billion Dollar Virgin taoko fa izy hitanao zao ty igny zegny magnaraka ny fahadimy zegny Denlock zegny agnisan'ny mpampianatra koa zegny afaka ampianatra anao raha ohatra ka misy raha mbala tsy nampianarin'ny mpampianatra anao vita l'école zegny afaka koa zegny anao mianatra amin'ny Denlock zegny ny fahaenigny zegny fa tsy ôta THIERRY afaka koa zegny anao mianatra amin'igny safe ankamaroazany liste amezoko anao zao ty zegny agnisan'ny mpampianatra mampianatra vola zegny ara fa nifintiniko mihitsy zegny izy zao ty andeha amezoko anao safe tiako anao andrasako raha mba hitako anao tsao fo zegny anao mba vognona zegny ka izy ka vognona anao fa izy atsika let's go fahafito zegny karamo zegny mampianatra atsika bebe kokoa koa hoan'ny tanora koa zegny izy zao ty mampianatra koa karamo jeune io monsieur karamo ara magnazava bebe kokoa zegny makasiky ny relationships magnaraka zegny amitsika Madagasikara eto koa zegny misy ny mpampianatra araiky koa
tegna isorako manokana zegny anao zao ty izy ka mitandregny za zegny namantsika njaka soragna anao agnisan'ny magnabe ny tanora ihany koa zegny anao de magnaraka zegny guerre vie koa zegny agnisan'ny mpampianatra motivational speaker koa io mampianatra zegny fahasivy igny ary ajanontsika amin'ny fahafolo eto zegny izy Grant Cardone regny zegny Grant Cardone zegny le farany teo regny zegny agnisan'ny mpampianatra folo zegny tokony azonao ianaragna izy koa zegny anao mba misy tanjogno amin'ny arabola zegny tokony mba misy tanjogno zegny anao amin'ny arabola safe alevonigny fa kila raha tsabonao zegny misy impact amin'ny arabola kila raha tsabonao fiaignanao misy impact amin'ny arabola fa atsika volako mbola tsy dia midriky laligny loatra agny fa izy ka anao kafa meky amin'ny lien amin'ny vidéo tandrignesanao zao ty zegny misy lien zegny ambelako aminazy ty ato izy ka anao Facebook misy lien zegny ambelako agnaty ty ato zegny anao Facebook zegny plus d'information zavanao fa ambelako zegny lien arabola io fa anao zegny mila mianatra volaniko teo igny fa io zegny izy mpampianatranaka mampianatra anao de izy koa anao zegny amin'ny YouTube zegny ambelako amin'ny description ambana fo zegny koragnatsika teo volaniko atsika nanomboko Azovy olo tegna tandrignesanao amin'ny fiaignanao zegny safe ny olo tegna tandrignesanao fiaignanao zegny amaritrinao avy amin'ny fiaignanao izy ka anao zao ty zegny agnisan'ny olo fa tontotry safe ampodipodikombienombiegna tsikiritsiketrika za magnampody raha zegny fa ankamaroazagny olo fiaignana mbala tsy tontotry mbala tsy hita ny marigny tsofo zegny anao mba mila ny marigny tokony azonao onogny fa 90% à 95% zegny tsy tontotry ohatra anao zao ty zegny marigny vidéo ty sambany niany izy ka tsy ampodipodinao tsy azonao ny raha tiako volagnina amity efa mazava ho azy zegny mety ho 5 à 10% fo zegny ho conscient anao ary koa izy ka tsy ampodipodinao zegny mety afaka volagna raiky adignanao raha momby raha ty jiaby zegny donc zegny ny olo tandrignesanao manomboko eto zegny amaritrinao avy ny fiaignanao zegny tsara ho azonao onogno raha zegny atsika zegny tsara mangala onogno fa hoe za zatra mitandregny mama ndraiky papa donc zegny izy ka zatra mitandregny mamanao ndraiky papanao zegny anao aza gaga fa mitovy mamanao ndraiky papanao fo koa zegny anao safe i mamanao ndraiky papanao zegny mampisy information mitsofotro agnatin'ny cerveau-nao agny donc zegny misy impact zegny raha zegny amin'ny raha roe ty zegny ataoko fa mangalan-tsaoratra zegny anao amin'ny raha important ny volaniko teto niany zegny voalohany zegny misy impact amin'ny décision-nao zegny kila raha regninao amin'olo tegna tandrignesanao zegny izy koa anao zao ty zegny mitandregny mpanakanto commenté ambany eo Azovy zegny mpanakanto tegna tandrignesanao zegny fa izy volaniko teto igny kila mpanakanto tegna tandrignesanao zegny mi-impact aminao agny ka i raha décision fomba fandraisany décision ndraiky fomba fagnanaovan'ny raha zegny donc zegny ny fiaignana leçon azo tsoagna zegny à l'école tsy mahazo mangalataka fa amin'ny fiaignana zegny mila mangalataka donc zegny izy ka anao zao ty mpianatra tsara mangalonogno tsara anao amin'ny raha zay fa à l'école agny tsy mahazo mangalataka amin'ny fiaignana mila mangalataka zegny na ohatra tsaboky ty zao ty zegny tokony alailainao onogno fa magnino za mitsabo raha ty zegny misy impact zegny raha i amin'ny fomba fandraisanao décision kila olo ela tandrignesanao zegny mi-impactenao amin'ny fomba fandraisanao décision zegny donc zegny tsara ho hainao fa Azovy zegny olo tandrignesanao na mamanao na papanao na hoe safidy ampampianatra tokony azonao hitandrignesana zegny amin'ny mpampianatra aby safe araka amin'ny raha volaniko volaniko manjary ianaragna izy ka famatra anao zavali ambany eo hitanao ao zegny izy impactnazy faharoa koa zegny ny finoagnanao zegny kila olo regninao matetiky zegny miteraka ny finoagnanao zegny